Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 10, a neu 17 pan 27. Ahi zongin kigingsa-in om gige un. Bang hang hiam cih leh amaute in note zumah hong tun ding uh a, kikhopna inn sungah note hong sat ding uh hi. Keima hangin gam ukte le kumpite mai-ah note hong kipuak ding hi. Hih bangin note in amaute le Gentile-te tungah ka teci na hi ding uh hi. Amaute in note hong mat uh ciangin note in bang genin bang ci ding cih na lungkhampih kei un. Na gen ding uh thute tua hun ciangin na thei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh thu gen ding note na hi kei uh a, na Pu uh Kha Siangtho in note tungtawnin thu a gen ding ahi hi. Unau khat le khat a sih theih nadingun kilehhek ding uh a, pa in a ta a sih theih nading lehhekin tate in zong nu le pate lang panin khat le khat kilehhekin a kithatsak ding uh hi. Note in keima min hangin mi khempeuhte muhdahna na thuak ding uh hi. Ahi zongin a tawp dongin a kipte in hotkhiatna a ngah ding uh hi. Amaute in khua khatah note hong bawlsiat uh leh khua dang khatah na tai un. A man takpi kong genin ah, Israel gam khuapite khempeuh na sik kim khit ma-un Mihing Tapa hong pai ding hi. Nungzui khat in a siapa sangin ahi zongin, sila khat in a topa sangin ahi zongin lianzaw lo hi. Nungzui khat in a siapa bangin, sila khat in a topa bangin ahih leh ama adingin kicing khin hi. Innkuan lutang pen Beelzebul a kicih leh a innkuanpihte tua sangin kicizaw ding hi. Tua ahih manin amaute na kihta kei un. A kilangkhia lo dinga a kiselcip zo bangmah om lo hi. Theih loh dinga a ki-imcip zo zong bangmah om lo hi. Khuamial sunga kong gen thute khuavak sungah na tangko un. Hong kihuau sim na zak thute innkhum dawn panin na tangko un. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.